Drychwch ar y stafell yma. Mae yna dros 400 o stafelloedd yn y gwesty yma. Pob un o'r safon uchel. Yn enwedig yr un nesaf. So yn y gyfres yma hyd hyn, dwi wedi aros mewn apartments, B&Bs, hostels a gwestai digon neis. Ond am y tro cyntaf, mae 'da fi access i Presidential Suite. Mae yna 2 ystafell wely yn y Presidential Suite, y Master a'r Arlene, sydd ddim lot yn ffain o'r Master. Mae bob stafell yn dod gyda ensuite a bathroom rhif 2. Ac mae yna ddigonedd o le i wahodd eich ffrindiau enwog chi draw. A pan fi'n meddwl digonedd, dwi'n meddwl digonedd. Mae yna swyddfa i chi. Ac ar ddiwedd diwrnod hir, mae ydych chi stafell digon moethus i ymlacio ynddo. Tra bod chi'n aros yn y gwesty, mae'n bwysig iawn i cymryd bach o amser off. I jyst cymryd meddyliau chi off y stress, y pwysau a'r straen o bywyd bob dydd. Ac mae yna lawer o ffyrdd o wneud hyn. Gallwch chi treulio hanner bach yn y pub. Neu yn y sauna. A beth am yr experience shower? Oh. Gyda llaw, mae ballroom i gael yma hefyd, yr ail fwyaf yn Ewrop. A fel chi'n gweld, maen nhw wastad yn brysur yma. Mae hefyd apartment a gerddi yma i rhai ohonych chi sydd falle ddim eisiau aros mewn stafell westy arferol. Lawr fyna, mae un o 6 tŷ bwyta sydd o fewn y gwesty yma. Ac os ydych chi'n dod i'r fath yma o westy, mae'n gwneud yn siŵr bod chi'n bita fel brenin. Gallai da. Felly faint mae lle yma yn mynd i gostio chi? Am 2 ystafell wely gyda ensuites a walk-in wardrobes, cegin, stafell fwyta, swyddfa, golygfa dros y ddinas, ystafell fyw, mynediad i'r executive club a gwas personol. Am y pris resymol iawn o €5,000 y person y noson. Wel, dyna ni. Diolch yn fawr Corinthia, heb os nag oni bai, un o'r gwestai mwyaf moethus dwi erioed i aros ynddo. Nôl i reality nawr, nôl i hostels a gwestai rhad.